ndashaka kubona mukombozi bya hatari man uriya mugabo afise amavazi Gasongo none ngiye kukubwira akantu taro oya reka gereza ndakivugira fate cameraman fate ejo nabonye Big Fizzo ejo nabonye Big Fizzo fe babu yubaho yanzaniye numva mbwiye ukumbe Fizzo turareha man reka nabatera inkuru rero abantu bavuduze vurime ndabwira inkuru ya Fizzo Fizzo narinze ko ari kujeya yewe wasada karakara ntabwo asumba koko Fizzo Big Fizzo umuririmbyi wa mbere mu gihugu cy'u Burundi nabonye ariko wamanutse jya ndo mufana chasira mwindirimo nkunda rero nipenda kwenye shida na bara Fizzo Evan ejo Fizzo naramubonye Live Melon iri andirimbo man iri andirimbo niyo yambaye neza ariko niyo ya mbere ni nayo ya nyuma iri andirimbo niyo ya mbere niyo ya nyuma ni ya mbere ni ya kabiri ni ya gatatu iri nabanzi kanikurikira Big Fizzo ndumufana wa Big Fizzo kwa iri andirimbo sinarinda muzi uyikuri kwima wallahi sinebwabone Big Fizzo je rero ejo naramubonye we umva mumpuze na Big Fizzo abantu bazi Big ni nk'umurimbyi bita Natasha ndashaka kumubona ariko Big Fizzo ndamwemera Natasha nta bintu byishize Natasha gituma ndamwemera sikiri Edizari karatwumviriza yiteje imbere Natasha yiteje imbere niba mwigeme umurimbyi w'umwigeme yiteje imbere ni Natasha abandi babiri go ibintu bwo pozompo ariko ari mu kazi Natasha biriya bintu byo shaka iyi journalism niba ndayikora itazonteza imbere shaka ndayihebe ntabijashe uririmbo ubona bitazoguteza imbere kugira wifotoze bivemwo Big Fizzo wakoze umuziki wigisha abana batera imbere uri umwami w'umuziki Live Melon ndamwikundira Big Fizzo je naramubonye we yari ikubise bagakabutura rero gasa n'agashati ati uriya niwe Big Fizzo reka naguma ndabaza no bajama bakantwenga uriya niwe Big Fizzo ariko wamanutse Bujumbura ryane ibyo ntubimbaze kumanuka Bujumbura ntibisigwa kuja kura Big Fizzo wewe kataraza kunda bangaho kataraza wowe nturi sasa we ibyo mana tuba dufise ibyo dukora ntabwo tuja kuraba ibintu byose bitatwinjiriza ibintu binyinjiriza ntabwo shobora gukora ibintu bidafise akamaro ndanabivugire kuri micro bisigura ngo Big Fizzo entertainment na yarayifashe ndamwumviriza kandi message ziwe ndazifise c'est fini kumubona means what for me gusejo namubonye ikintu byatumye ndamubona niki kuba yari yaje kwinjiza amafaranga nanje nkabana nagiye mu kazi byumbanza nibindi Big Fizzo mu kaskos ndamwubahasha